الله أكبر الله أكبر الله أكبر اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك لك الحمد من السماوات ومن الأرض ومن أنا شيء من شيء بعد اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم أرنا الحق حق وحببنا إليه وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وكرهنا إليه وارزقنا اجتنابه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وقليله أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله العظيم وأحثكم وبال عصيانه ومخالفة أمره وأستفتح بالذي هو خير فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, sebagaimana biasa tuan-tuan datang ke masjid ataupun ke surau ketika mana menunaikan fardu Jumaat ataupun solatul Aidain, nescaya menjadi salah satu kewajipan untuk para khatib menyebut perkataan ini, tidak lain dan tidak bukan perkataan taqwa. Perintah untuk kita sama-sama kita kembali balik kepada Allah, kita bertakwa kepada Allah, menekuni dan mentaati setiap perintah Allah, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wala takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman kepada orang-orang yang beriman, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah. Lihat di dalam setiap diri apa bekalan yang kalian nak bawa untuk bertemu dengan Allah keesokannya. Maknanya kalau kita mati hari ni atau kita mati esok hari, apa bekalan kita? Banyak sangat ke amalan kita ni? Banyak ke pahala yang kita telah kumpulkan ketika kita hidup ke atas dunia ni? Kita yang berusia belasan tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun, 70 dan seterusnya. Banyak mana amalan kita dan pahala kita yang kita bawa? Mungkin banyak ataupun mungkin tidak ada dan tidak banyak. Tetapi janganlah kita, walaupun kita banyak pahala sebagaimanapun, tetapi di sana kita tahu ataupun kita tidak tahu bagaimana pahala kita boleh bertambah dan boleh berkurang. Bertambah bila kita bertambahnya amal, ya, tetapi takutnya kita menambahkan amal kita tetapi pahalanya kita tidak bertambah, bahkan pahala kita akan berkurang. Akhirnya kita menjadi seorang yang muflis di akhirat kelak. Muflis di dunia setakat tidak boleh keluar daripada negara, tidak boleh nak membeli apa yang kita inginkan, tetapi bagaimana sekiranya seorang itu muflis di akhirat? Khutbah kita pada hari ini nak menceritakan tentang satu perkara yang hari ini menjadi satu kebiasaan. Dulunya dianggap benda yang pelik, tetapi hari ini menjadi satu kebiasaan kepada orang-orang yang hidup di zaman cyber, orang-orang yang hidup di zaman medsos, media sosial, orang-orang yang hidup yang dikelilingi oleh Facebook,
dikelilingi oleh TV, media massa, Twitter, Instagram dan pelbagai lagi medsos yang lain. Tak takutkah kita dengan satu soalan yang diberikan oleh Nabi SAW pada 1400 tahun yang lalu? Soalan yang Nabi SAW bertanya kepada para sahabat, Atadaruna malil muflis? Kamu kenal ke ataupun kamu tak kenal siapakah orang yang dinamakan sebagai orang yang muflis? Atadaruna manil muflis? Kamu tahu ke tak tahu siapakah orang yang dinamakan mereka sebagai orang yang muflis? Para sahabat cuba untuk menjawab dengan mengatakan, al-muflis man laysanahu dinaran wala dirhaman. Orang yang muflis itu adalah orang yang tidak mempunyai wang ringgit, tidak ada dinar, tidak ada dirham. Mungkin barangkali itulah yang dinamakan sebagai muflis. Sebagaimana muflis di dunia pada hari ini, dia tidak ada duit, dia tidak ada aset, bahkan dia tidak dibenarkan untuk membeli dan keluar daripada negara kerana dia telah diisytiharkan sebagai orang yang muflis. Tetapi rupa-rupanya maksud soalan yang ditanya oleh baginda sallallahu alaihi wasallam bukanlah orang yang muflis di dunia, tetapi mereka yang muflis di akhirat. Siapa orang yang muflis di akhirat ini? Maka kata Nabi SAW, bukan itu yang aku maksudkan orang yang muflis di dunia, orang yang tidak ada wang ringgit, yang tidak ada dinar ataupun tidak ada dirham, yang tidak ada rumah, tidak ada aset, tidak ada apa-apa pun. Tetapi yang aku maksudkan dan maknakan sebagai orang yang muflis itu adalah orang yang syatamu haula wa syatamu haula. Dia kata dekat orang tu, dia kata dekat orang ni. Dia fitnah dekat orang tu, dia fitnah dekat orang ni. Dia mengumpat sipolan bin sipolan dan dia mengumpat pula sipolan yang lain pula. Maka fitnah itu adalah makanan kepada dia. Fitnah itu bermain-main di hujung jarinya. Ya, dahulunya sekiranya kita nak memfitnah seseorang, kita nak mengumpat seseorang, maka teramat susah dan payah. Kita terpaksa mungkin berjalan, dihebahkan di kedai kopi, berjalan daripada kampung ke kampung. Tetapi pada zaman hari ini, di atas bantal, di dalam bilik yang berhawa dingin, kita boleh menyebarkan fitnah. Tidak takutkah orang-orang yang menyebarkan fitnah ini pada kesannya yang dikabarkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apa kesan bagi para penyebar fitnah? Di antara kesan yang paling dahsyat para penyebar fitnah adalah maka mereka diisytiharkan sebagai orang yang muflis. Dan bagaimana mereka ini muflis? Dan mereka muflis bila mana orang yang mereka fitnah tersebut, maka ditransferkan amalan pun fitnah ini kepada orang yang mereka telah fitnah. Apa yang ditransferkan? Seumpama duit yang ditransferkan memasuki akaun orang yang lain. Kita ada solat, kesian. Kita ada puasa yang kita berpenat lelah, kita pertahankan daripada pagi sampai ke waktu maghrib. Kita ada sedekah yang kita masukkan di dalam tabung masjid. Kita ada sedekah yang kita bantu orang, kita beri makan orang, kita belanja orang. Kita ada zikir yang kita sebutkan di mulut kita. Kita ada kebaikan yang lain, kita bantu orang-orang yang lain. Kita tolong menolong sesama kita. Kita membaca Al-Quran. Alangkah sedihnya dan alangkah miskinnya dan alangkah malangnya kita yang membaca Al-Quran, malangnya kita yang berpuasa, malangnya kita yang bersedekah, tetapi kesemua sedekah kita, puasa kita, solat kita ditransferkan untuk masuk ke dalam akaun orang yang lain. Akhirnya bila dilihat kepada akaun kita, yang ada hanyalah zero semata-mata. Bukan zero faedah, tetapi zero markah, dan tidak ada pahala sedikit pun kepada orang itu walaupun dia telah melakukan kebaikan selama 60 tahun. Tak takutkah kita umur kita tak tahu bila nak mati? Kita mungkin yang berada di sini berusia belasan tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, dan lebih dahsyat bagi orang yang berusia 60 tahun, 70 tahun tetapi menggunakan medsos, media sosial, Facebooknya, Twitternya ataupun Instagramnya mengadu domba dan memfitnah manusia-manusia yang lain. Apakah kita banyak sangat pahala kita nak ditransfer kepada orang? Kalaulah kita rasa menghargai susahnya kita yang beribadat sepanjang usia kita sampai umur 60 tahun, 70 tahun mengumpulkan pahala untuk dibawa pergi ke akhirat.
Tetapi bila kita melihat pahala yang kita telah lakukan itu ditransferkan semuanya ke dalam akaun orang yang lain, ataupun kita tidak ada perasaan takut, ataupun perasaan susah, ataupun perasaan rugi, kalau tidak ada perasaan ini, dipersilakan dengan sewenang-wenangnya untuk memfitnah, mengadu domba, mengata kepada sesiapa yang kita nak, dipersilakan. Maka pintu fitnah itu sentiasa dibuka kepada sesiapa pun. Tetapi awas dan ingat, mereka akan pergi bertemu Allah dalam keadaan miskin pahala dan tidak ada kebaikan yang mereka bawa. Dan ditanya lagi oleh para sahabat ridwanullah alaihim ajma'in, ya Rasulullah, kalau sekiranya seorang itu tidak ada kebaikan, dah memang nama pemfitnah, apa yang kebaikan yang ada pada dia? Bagaimana dan apakah benda yang nak ditransfer kepada orang yang dia telah fitnah tu tadi? Maka dijawab oleh Nabi SAW, diambil pula, ditransfer pula kejahatan dan dosa orang yang dia telah fitnah, akhirnya dilonggokkan di dalam akaun dia. Nah, ini yang kita nak. Nakkah kita kejahatan orang lain yang buat? Orang lain yang telah melakukan, kita tidak melakukan kejahatan, tetapi kejahatannya ditempelkan dan dimasukkan ke dalam buku kita. Yang kedua, kalau rasa tak takut, lihat bagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Apa firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran? Allah berkata, wa wudhi'al kitab, diletakkan buku catatan amalan, fataral mujrimina mushfiqina mimma fih, dan setiap orang yang melakukan dosa itu, dia akan dapat melihat akses kepada buku yang dia dibawakan di hadapan dia di akhirat kelak. Dan dia pun melihat pada buku catatan yang sentiasa dicatat oleh para malaikat, la yulfidhu minhu qawlin illa ladaihi raqibun atid, tidak terkeluar satu perkataan pun, sama ada yang dia tulis ataupun yang dia sebut di mulutnya, melainkan semua akan dicatatkan oleh raqib dan atid yang berada di kiri kanannya. Wa wudhi'al kitab, diletakkan buku catatan amalan, fataral mujrimina mushfiqina mimma fih, maka orang yang melakukan dosa itu dia melihat amalan-amalan yang dia buat. Fayaqul, kemudian dia pun berkata setelah dia dapat lihat sendiri buku catatan amalan dia, ya wailatana ma li hadzal kitab, ya Allah, celakalah kami, apakah kitab yang ada di hadapan kami ini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, yang mana dalam kitab ini Allah tidak lepaskan walaupun satu perbuatan daripada sekecil-kecil perbuatan sampailah kepada sebesar-besar perbuatan, semuanya telah dicatat oleh para malaikat yang dinamakan dengan raqib dan atid. Kita tak takutkah ancaman yang disebutkan ini? Tak takut rugi di akhirat? Bahkan disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, al fitnatu naimatun, fitnah ini adalah barang yang sedang tidur. Fitnah ini barang yang sedang tidur. Kadang-kala kita tak tahu pun cerita-cerita yang kita bawakan, yang kita tulis dalam Facebook, yang kita tulis di dalam medsos, kita tak tahu pun. Kadang-kala kita terima satu berita dan kita tak selidiki pun, kita tak tabayun pun. Sedangkan Allah perintahkan kita terlebih dahulu untuk tabayun pada setiap berita yang sampai kepada kita. Tabayunkah kita bila kita send, kita post di dalam Facebook kita satu benda yang boleh menyebabkan orang bergaduh, orang memaki hamun sesama manusia, maka kita tidak akan dapat tinggalkan satu pun, melainkan ke setiap perkara yang mungkar yang berlaku dalam apa sahaja yang kita tulis, melainkan kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Bukankah Allah Subhanahu wa taala telah berkata di dalam Al-Quran, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, sekiranya datang kepada kalian ada orang yang fasik, yang kita kenal dia adalah pelaku dosa, dia adalah orang yang mulutnya selalu mengadu domba manusia, dia bawakan kepada kita cerita-cerita yang kita tak tahu punca, ada videonya, ada ceritanya, ada gambarnya, dibawa datang kepada kita, maka kita tak selidiki. Apa yang kita buat? Kita tekan share dan kita terus share dan kita forward kepada sahabat-sahabat kita yang lain. Yang kadang-kala fitnah ini berlegar di dalam grup-grup WhatsApp masjid. Yang kadang-kala fitnah ini berlegar dalam orang-orang yang di atas kepala mereka adanya serban, adanya kopiah, bahkan dia memakai jubah sekalipun, tetapi mereka tidak takut untuk fitnah dan mengadu domba manusia. Apa artinya pakaian Islam yang kita pakai? Ya, nak menunjukkan kita ini Islam satu benda yang senang, tetapi nak jadikan kita itu seorang Islam yang beriman bukan satu benda yang amat senang, bahkan teramat susah.
Sebab itu Islam menyuruh kita untuk menyelidiki, tabayyun terlebih dahulu. Sehingga Allah Subhanahu wa taala berkata, an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, supaya kamu tak menyesal nanti bila kamu memakan adu domba, kamu menerima fitnah dan kamu biarkan fitnah itu berleluasa di dalam masyarakat, nescaya pada satu hari kelak kalian akan menyesal. Lebih-lebih lagi kita yang sedang berada di dalam zon yang semakin hampir kepada pilihan raya. Masing-masing nak mempertahankan hujah dan dakwaan dan ideologi yang masing-masing bawa. Setiap parti membawa ideologinya, setiap parti membawa fahamannya, dan yang merasakan mereka itu adalah benar. Dan kadang-kala ada di antara kita yang lebih laju daripada lajak. Bila kita menjadi ejen-ejen penyebar fitnah di dalam masyarakat, bahkan kita nak menjatuhkan, iaitu karakter assassin, nak menjatuhkan seseorang dengan fitnah dan adu domba yang kita lakukan, tak takutkah kita pada ayat-ayat yang dibaca? Ataupun adakah ayat yang kita baca di dalam khutbah pada hari ini masih tak cukup untuk nak sedarkan dan nak takutkan kita? Al-fitnatu na'imatun, fitnah itu adalah barang yang sedang tidur. La'anallahu man aiqadhaha, Allah melaknat orang yang membangkitkan fitnah-fitnah di dalam masyarakat. Tak takutkah kita Allah melaknat kita? Apakah hebat sangat kita sehingga kita berani untuk memfitnah Islam yang lain? Lebih-lebih lagi orang yang kita fitnah ini adalah orang yang seagama dengan kita, sebangsa dengan kita, seakidah dengan kita, tapi kita sanggup demi ideologi politik yang kita bawa, kita memfitnah mereka. Tak takutkah kita dengan ayat ini? Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minat summa lam yatubu falahum azabu jahannam walahum azabul harik. Sesungguhnya mana-mana orang yang telah memfitnah orang-orang yang beriman, semalam yatubu, kemudian dia tidak bertaubat kepada Allah, falahum azabu jahannam, bagi mereka azab yang amat pedih, walahum azabul harik, dan bagi mereka azab yang akan membakar mereka di hari akhirat kelak. Tak cukup takutkah kita dan tak cukup gerunkah kita dengan ayat Al-Quran? Kalau semua benda yang kita sebutkan di atas mimbar ini tak merubah kita, bahkan tangan kita masih lagi cepat untuk nak share dan menjadi pengadu domba di dalam masyarakat, maka satu perkataan saja saya nak sebutkan kepada orang-orang ini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu sahaja perkataan yang mampu kita sebutkan kepada mereka-mereka yang menjadi pengadu domba dan pemfitnah di dalam masyarakat. Muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sampai bila? Tak rugikah kita amalan yang kita buat? Solat kita, ibadat kita? Ingat apa yang Allah sebut, dan ingat juga yang tuan-tuan duk baca pada tiap-tiap malam Jumaat. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hari yang ketika Allah peterikan mulut, ya hari ini kita boleh menjawab pasal kita pandai cakap, kita boleh menjawab di dalam Facebook kita. Kita boleh berhujah, kita boleh bercakap, mempertahankan hujah apa yang kita war-warkan, apa yang kita fitnahkan. Ya, kita boleh bercakap dan mendakwa itu adalah benar. Tapi ingat, satu hari kelak, hari ketika mulut dia akan dipeteri pada waktu tersebut. Wa tukallimuna aydihim, yang bercakap adalah tangan-tangan manusia. Wa tashhadu arjuluhum, dan kaki mereka akan menjadi saksi bima kanu yaksibun, di atas pekerjaan yang mereka telah lakukan di dunia. Allah sebut di dalam Al-Quran berkaitan tentang bagaimana manusia di akhirat kelak ditutup mulut mereka, yang bercakap adalah tangan. Dan memang pun hari ini yang banyak bercakap adalah tangan. Masya Allah, orangnya dari segi penampilannya, pembawaannya, mulutnya sentiasa zikrullah, tetapi tangannya tidak mengingati Allah. Tangannya menulis tentang sipolan bin sipolan, tangannya sentiasa mengulas satu isu kepada satu isu, yang menyebabkan dia tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ingat ayat yang terakhir yang saya ingin bacakan daripada atas mimbar ini. Apa kata Allah? Inna sam'a, ingat kepada orang-orang kita orang awam, apa yang kita dengar. Wal basara, apa yang kita lihat. Wal fuada, apa yang menjadi lintasan-lintasan di dalam hati kita. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kesemua tiga anggota ini besok di akhirat akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala.
la uridu an ukhalifakum fima anhaakum an in uridu illa al-islah mastata'tu wa ma taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah.